charge that much? You're fast. C'est bon. Non, je sais bien non. Regarde, là, tu vas envoyer après, c'est beau. T'as pas eu? C'est bon. Ah, you know what, next time shoot me, ok? La prochaine fois, tu tires moi parce que moi, je suis tout bandé, là.
visez pas, les gars! Oh shit, putain. Hit! Non, mais j'ai dit, moi tantôt, le gars, il dit, tu sais, moi, Chris, on a tous des vestes. C'est pas ça normal. Ouais, vas-tu, on va-tu en... Allez par là. Il est là. À droite, ça, t'en as un. Oh shit! Okay. Hey, I'm gonna give you a tip, okay? Hey, watch out for the shadows, guys. Because we can see the shadows sometimes. And then I know you're gonna pop out. Je pense que c'est des nouveaux. Hein? Parce que la ronde va tracer tout le temps. Je vois l'autre qui s'en vient, j'attends. Puis... Moi, j'étais allé à une game à Saint-Jean dimanche, là. On était à 130. On va faire les pieds, parce que le mec Vincent, il en manque à nous autres, le grand, là. Il chute. Ouais. Ouais, tu mets lui dans le bord. Parce qu'on est à 3, ils ont massé.